Horas jala selamat hari minggu madihita saluhutna. Nuaing bongot mahita tu parminggu ta sadarion ima di minggu pa 20 hodung trinitatis. Do topik minggu guruhon nadinggan pasohot najat. Maret di mahita siya buke di nomor 20 tolu ayat sadasa tu ayat 2 Yesus hami rodison. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Iko songoni do hatakku na ruar siapa mengaku, dang mula buti tuau. Iko bahenon na do lomoni rohaku, jala iko majadi do ubahen na hutongos. O sudehamu akan na mauas, Roma hamu tuaek, jala hamu akan na somar hepeng. Roma hamu manuhor doho mangaton. Sa Roma hamu manuhor anggur doho susu. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Sa lului hamu majahoba bisa tarbahe dope jupang ibana. Jo hamu ma ibana bisa jono dope ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata pargogo naso hatu dosan. Nabadia doho pardosa do yang gohami. Alai dio dingi hodo akan marhaposa jalan nama porus tuho. Alani rohami tuho mangasahon asni roham. Say unang tulak kami siya jolom. Akup ni lehot dihami roha nagirgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomoni roham. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita buku de nomor 25 ayat sada hatami ale Tuhakku. Sai bai
tangi huma patik ni debata di parminggota sadarion, ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua kijang, dohot na di banua tungaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yang go tungga besi sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohono guarni debata yang go soture dalanna, ai hona uhumna do sogut akkana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon are minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo nina sadari manang anakmu pe manang boru, manang naposom lahi-lahi, manang noposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, dibaheni do bahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan naik jala di parbadiai. Pati palimahon, iko pasangapomu donatorasmu asa martuaho, jala leling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi hal yang ani roham bagas ni donganmu, dan jadi hal yang ani roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lopuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tu patik na sapului, odo, ahudo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhod dosa ni amama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut popaton, pinopar ni akkana sogoroha diau, alai asido rohaku diakkana maribu-ribu, akkana marholong ni roha diau, naso mangalausi patiki, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupatimi. Amen. Mari dehita sian bukwede nomor 172 ayat 1 sahat ayat 2, O Yesus panodang. Jesus panodang di portibiu, mula dinatorang
Atau poti madosata dia dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergugun aso hatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahat dohami tubuh jaladang adong hapor siaun di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil sian akka dalamu. Masai godang do pangalausion nami di patimu. Alai ingop mahami ale Tuhan, ala ni dengan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalausion nami. Sai ingot mahami hobbar tu asini roham, dohot dengan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami dagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songonodo hata ni Jehovah. Unak ko mabiar ayaw do siluluhok nunga pola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapo ma di debata na dikijang. Amen. Mari dehita sian buke de nomor 178 ayat sada Roma tu Yesus. Jesus, Roma debu, bege hatana capa burju, narodo Jesus pauluho, asal porseho, masailas rahatai muse, molo asian dosape, sai Roma hita surgai, langsung amanisi. Tabigi mahata ni debata turpuk ni hari Minggu sadarion. Imana tersurat di Rom onom ayat 15 sahatu ayat 20 Atong beha nama mardosa mahita ala ginonggoman ni asini rohai. Dada ginonggoman ni patihi hita. Dauma anggoi. Dang diboto hamungon, ia tusi di pasahat hamu dirimu gabe hatoban pangoloi, hatoban ni ido hamu akan mangoloi, manang hatoban ni dosa tu hamatean, manang pangaloi tu hati gorang. Alai moliate ma di debata. Ala salpu tiki pangado pamuna di dosai. Gabe pangoloi hamu nuaing sian nasaro hamuna di ruhut ni poda. Naung sahat tu hamu. Aidung malua hamu sian dosai, gabe tunduk dohamu mangoloi hati gorani. Ruhut ni jolma ma hu upamahon alani hagaleon ni daging muna. Ai songon naung pinasahat muna akka ruas muna gabe pangoloi di hahodaron. Dohot di naso uhum. Mangulahon naso uhumi. Songoni mapasahat tamun waing akka ruas muna tu hati goran. Laho pabadia hosa. Tutunian, puju hatoban ni dosa hamu, malua dohamu sian hati goran. Atong dia do perbemuna disi. Akan hina ilahomuna anggon waing. Ai hamatia do hapatianna. Alai nuaing, dung malua hamu sian dosai, dung gabe pangoloi di debata hamu, adong do parbue muna tu habadiaon, jala hangolua nasa leleng-leleng na do hapateanna. Ai upatin nuhor ni dosa do hamatean. Alai basa-basa ni debata do hangolua sa leleng-leleng na. Marhite-hite Kristus Yesus tuhatai ido sahatna. Martua do akan atumangihon hata ni debata. Jala no piopsa. Amin. Mari dehita sian bukit DHKBP nomor 214 ayat 1 ayat 2. Sonang di labung Yesus. Sonang di lambung Yesus.
taha tidak ko maha porsiau tai, songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mau palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi asyat di porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubuan no torudung ditanom, na mula mengolu diari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamula sogo to tanoon, manguhumi hala na mengolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mula mengulu dosogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na soras suda. Amin. Mari dihita sian buka di nomor 30 ayat 1 satu ayat 2, Yesus lehon hatorangan laos papungu pelian sada A, sada B. Yesus lehon hatorangan apistaran pangatusihan kami. Lehon patata marnida dohot roha na unggo to dalami. Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, ti bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Dongan saha porsiao di bagasan Jesus Kristus, selamat hari Minggu, pos roha di bagasan haipason, dohot las ni roha, songonido di bagasan pakirimon, nakpe secara khusus akadongan saha porsiaon na maringan di Tapanuli Utara na toho mengalami bencana gempa bumi. Toktong di bagasan pos ni roha dohot tugu ni haporsiaon dohot pakirimon na sian Tuhatay. Hata ni debata di hita di bagasan minggutta ima minggu na pa-20 dung Trinitatis di bagasan sadarion. Tersurat di buku panurirang Yesaya bidusada ayat 10 sahat rodi ayat 20. Yesaya bidusada ayat 10 sahat rodi ayat 20. Merburi mahamu urasi hamu dirimuna, paholang hamu ma hinaroani pabahenan muna sian jolo ni mataku.
pasohot hamuma majahati. Guruhon hamuma mabahin nadinggan. Lului hamuma pitori hamu nani rupa. Patikos hamuma tunasopot somarama. Odingi hamu akan mabalu. Dungi say Roma hamu. Asa mardabu-dabu hita ninna Jehovah. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dabdab. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Molo ringgas hamu tumangihon dohot mangihuton. Say panganon muna do hinadinggan ni gogo ni tanoi. Alai molo majua hamu jala mangalo. Say na panganon ni podang do hamu sugot. Ay pamangan ni Jehovah do palubahon. Ido sahatna. Dongan saha porsiao di bagasan Yesus Kristus. 505 tahun na salpu. Toho, di hari 31 Oktober tahun 1517. Di lokoton Dr. Martin Luther ma 55 dalil reformasi di pituni gereja Wittenberg di Jerman. Hari 31 Oktober 1517 nataingot gabe ari reformasi. Ima mulani gerakan reformasi gereja di Jerman, di Eropa, dohot di sadok pertibion. Ia suara ni gerakan reformasi ima. Lau paingoton huria, asa unang manuktong di bagasan hahulumon, di bagasan hajahaton, dohot di bagasan ajaran naung lilu, poda naung lilu, alai mulak ma tuhata ni debata. Mulak ma tu bibeli pada narobi dot pada nai baru. Mulak ma tu hasitongan ikon paubau nasida do roha nasida. Bermetanoia. Dongan saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Sada sian hata. Na jujut didokon saliling sidang raya na pasapuluh sadahon Dewan Gereja-Gereja sedunia manang DGD na dipatupa mulai tanggal 21 Agustus sahatu tanggal 8 September di bagasan taunon di kota Karlsruhe, Jerman. Ima hata metanoia. Molo metanoia sadahata sian bahasa Yunani namar lapatan hamubaon. Hamubaon ni roha. Hamubaon perbagasan. Asa anggiat niyan olo paubahon akka hasomalan na liling manang na najujut diulahon na sodenggan gabi olo ibana mamulai hasomalan na dinggan. Di bagasan hasitongan, dohot di bagasan hatani debata. Olo paubahon cara pandang ng liling, gabe tu cara pandang ne baru. Alani tung masayri kodo hamubaon ni roha. Sada na di parukilhon, gereja-gereja na adong di sadok portibion. Saliling di sidang rayay, ima. Namasay gudang situtu. Akka hamaolon, parsorion, parukilon. Namasa di tongat-tongat di bagasa tikyo di sadok portibion. Alani gereja perlu bermetanoia. Paubahon roha. Hala Kristen rikot bermetanoia. Paubahon roha. Hajol maun perlu bermetanoia. Paubahon roha. Molodang nunga tung jonok akka amang dot inang malapetaka bencana besar. Bencana alam.
bencana perang, bencana kelaparan. Buedo akaluat mermaupan. Buedo masa kekeringan yang luar biasa dan bue marsuacuanan. Masa mal krisis pangan. Aturaparong magudang jolma. Masa maporang masih musuhan ma. Lam godang ma akapanahit. Dakkolan COVID-10 siabe meragam akaparsahiton. Kematian, kehancuran bisa menjadi pandangan sehari-hari. Nang napabiar-biar ho nakamang dohatinang. Alai on mangihutton penelitian ni akapakar doon. Aka ahli. Molo dang olo hajol maon bermetanoia. Berubah paubahon roha. Alai sebaliknya molo olo do bermetanoia. Didok di sidang rayai. Another world is possible. Dunia yang lain dimungkinkan. Dunia yang baru dimungkinkan. Songon na didok di pangkaponi. Dunia yang baru dimungkinkan. Ima. Nagok hasitungan. Nagok hanguluan. Nagok las ni roha. Nagok dame ni roha. Nagok haluaun. Dohot ragam ni akka si halas sonoton. Portibi na songonoddo na ni halomohon ni Tuhani. Naing inganan ni akka yanakon na hita na hinaholongan na. Alani masairikot metanoia. Perubahan hati dan pikiran. Perubahan paradigma dari paradigma lama menjadi paradigma baru. Dari pola pikir yang lama menjadi pola pikir yang baru. Ikonadong do hamubaon. Sian nasay lao mga lului mangahut tu diri sadiri. Alay naingyan berubah i gabe manarihon dongan jolma. Ikon adong mahamubaon. Sian nasay rikotan asa dihobasi. Gabe makobasi. Narikotan manariho diri. Gabe manariho dongan. Na say mangulu di bagasan hamukuson. Gabe ngumangulu di bagasan ugahari. Pernguluon na sederhana. Jalahu bartu hata ni debata. Dihita di bagasan sedarion. So topik ni mingguta di bagasan sedarion. Asa anggiat niyan olo hita macohot sian ulaun hazahaton. Jala tapuk kama hasomalan ulaun nadinggan. Perubahan itulah yang dapat menyelamatkan kita dari bahaya besar, dari malapetaka dan kehancuran yang sangat mengerikan. Sahalak parpade bisuk jala toko besar di Portibion Margoar Algor. Mula taingot akamang dot inang iba nama wakil presiden 2 periode di Amerika Serikat ditiki pemerintahan ni Bill Clinton. Didok ibana marhite akka tulisanna do marhite sada film dokumenter nama saya terbarita di sadok Portibion didok An Inconvenient Truth. Kebenaran yang meresahkan. Di patuduhum madesi akamang dot yanang songo dia do realitas di Portibion di bagasan partikianon molo soolo hita berubah. Ancaman itu sudah sangat dekat. Kota-kota bisa hancur, bisa tenggelam, apalagi kota-kota yang berada di daerah pantai. Karena pemanasan global akan membuat lautan itu semakin tinggi. Karena es di kutub utara semakin meleleh dan muatan air laut akan semakin banyak dan banyak kota bisa hanyut. Songoni dodot akka bahaya kelaparan, porang, pengungsi,
dohot akalan nasing digobarhon al-gurmay di film An Inconvenient Truth, kebenaran yang meresahkan. Karena itu dia katakan bahwa isu ini bukan lagi sekedar isu politik. Ini adalah isu moral. Jika kita tidak berubah, maka kita tidak bermoral. Artinya apa? Kita tidak memikirkan masa depan anak-anak kita. Kita tidak memikirkan masa depan cucu-cucu kita. Kita tidak memikirkan masa depan generasi yang akan datang. Untuk itu perlu metanoia. Perubahan hati. Jala ima nanidok panurirang Jesaya di bagasan tikion marhite hatani debata marburi mahamu urasi hamu dirimuna paholang hamu mahinaroa ni pabahenan muna sian julu ni mataku pasohot hamu nama jahati nunga di ida di pabereng-bereng si malolong ni si Jesaya pabahenan ni bangsa Israel akapartugi na sida dohot masyarakat na naguk hajahaton, korupsi, penindasan, ketidakadilan, suap sudah menjadi kebiasaan dan pandangan sehari-hari. Mana masai jorbut di bereng si Jesaya jalamar hite hatani di bata di paingot na sida asa berubah, asa ulo na sida paubah roha. Nunga di paiday bana naso di parohon na sida kajol mana memet naso marama naso marina naso mardiha-diha gerita he cucut ditindas na sida do akajol ma nagali alani ido didok buri hamuma dirimuna urasi hamuma dirimuna asa anggiat ias samuna sian haramunoni pahulang hamu sian hajahaton. Jadi di Jerusalem, kota David, nungaguk hajahaton, nungaguk haramunon. Alani molo dang di paubana sida rohana sida. Roma marabulun tutonga tonga nasida. Jala uhumon ni Jahoba manasida. Alay. Molo oloro na sida paubah roha hata ni debatado namadok dungi say Roma hamutuaw asa mardabu-dabu hitanin na Jahoba tungsura rara dosa muna songon abit bunga dabdab botardo bahenoku songon itak nang perara songon abit hasubba gabi songon hapas domuse ulinai tabunai laboknai hatani Tuhani tuak kabar dosa naolo bau roha alai tuak kabar dosa najugal najugul najikil natakang nagijang marroha tung marbias-bias do Jahoba magigi do ibana marnida na sida dang dihalomohon Jahoba marnida na sida uhumad do naroto na sida hamatiad do naroto na sida kehancuran sudah ada di depan mata. Ido na pinaingot ni si Jesaya alani masay rikot si tutuna sida paubah roha ay molo di paubah nasida do rohana sida. Idaw nasida ma arisugot na uli. Perbuene tanoi panganon nasida ma. Alay molodangolo nasida paubah roha. Nasida pe poema panganon ni podang. Panganon ni podang. Jala taboto akamang do tinang say martakang bangsoi jala di ujung na Roma Raja Nebukadnesar na paduahon na meluluh lantakkan kota Jerusalem, mengangkut para raja, mengangkut rakyat Yehuda, rakyat Yerusalem ke pembuangan Babel.
salah satu sejarah hitam dalam perjalanan umat Tuhan. Alani takang ngirohana sida, naso olo paubahon roha. Dongan saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Kenyataan na songoni manata adopi nuaing di pertibion. Jala ima na gurang dihatai dibahas. Salileng sia ari sidang raya napa 10 sadahon. Dewan gereja-gereja sedunia di Jerman di bulan Nasalpu. Ini yang menjadi jeritan dunia saat ini. Dan ini juga yang menjadi tuntutan fundamental dan isu moral seperti yang disebutkan oleh Al Gore. Supaya setiap orang mau bercermin dan melihat apakah dia sudah berada di jalur yang benar menuju kehidupan. Nunga mardalan ganup hita di dalam natigori nama buat kita Tuhan nguluan. Manang martok tong dopena martakgang di dalam hahulumon nama buan tu hamatean. Molo di tengah-tengah ni bangsa Israel hatihai. Nasida nunga terancam. Nunga jonok kehancuran di Jerusalem tu nasida. Molo rangolo nasida paubaho roha. Hancur ma Jerusalem. Jala terbuang ma nasida. Bagi umat Tuhan tidak ada jalan lain kecuali bermetanoia. Perubahan hati. Dan jika mereka melakukan itu, Tuhan itu baik. Kasihnya sungguh besar. Jalaido amang do tinang natarida di sidang raya Dewan Gereja Sedunia bulan Nasalpu. Kasih Tuhan itu sangat besar. Christ love is enough for all. Kasih Kristus yang menjadi tema sidang raya itu adalah kasih Kristus menggerakkan dunia kepada rekonsiliasi, perdamaian, dan kesatuan. Kasih Kristus cukup untuk semua. Jika kita mau bertobat, mau berubah, dan mau menerima kasih Kristus itu. Bahkan salah seorang yang memberikan sambutan di sidang pleno, seorang perempuan Muslim, Profesor Aja Karam, mengatakan, Christ love is also meant for me. Kasih Kristus juga dimaksudkan untuk saya. Kasih Kristus dimaksudkan untuk semua. Kasih Kristus cukup untuk saudara, untuk saya, dan untuk setiap orang yang mau menerimanya, yang mau bermetanoia. Setiap orang yang mau berubah dan membuka hati kepada Kristus. Ido nasinuarahon ni tani debata. Jala iman at ingot. Dung 505 tahun gerakan reformasi na dimulai Dr. Martin Luther. Asa anggiat niyan olo hita saluhuna paubahon roha jala mengakui kahasalaan kahahurangan termasuk pola pikir na sohobar tuhatani debata. Omma naikon siulahonon ni gereja. Asa anggiat diokuhon hasitongan na sianahata ni debata. Martin Luther menekankan dan menentang tulu ajaran nang manigay perdalanan ni huria hatiay. Ima, bahwa paus memiliki kuasa dan otoritas yang lebih besar dari Alkitab. Dan keselamatan dapat diraih haluaun buai didapat marhite sian pabahenan. Terlumubi na patuluhon marhite sian penjualan surat pengampunan dosa. Adong surat hasesaan ni dosa dijual di gadis gereja hati-hai. Mulai turhosan lebaron buai masih sadusam
Lam gurang itu orho, lam gurang masih sadusam. Dapat to mahaluahon, dapat to mahanguluan, nasa liling ni liling na. Buwe mato dim sahat tu paradiso. To dinio pung mupena, mulai tu orho gumudang, buwe sahat tu paradiso. Ini adalah pengajaran sesat. Dan Luther menyatakan, yang go hasisaan ni dosa, haluaon, dohot hanguluan na sa liling ni liling na. Holan marhite asini rohani debatado sola gracia. Jala tajalui holan marhite haporsiaudo sola fide. Dang marhite hepeng, dang marhite pabahenan. Jala tersurat doi di buku nabadiai yang memiliki otoritas tertinggi dari segalanya. Sola Scriptura. Dan bagi Martin Luther sangat jelas bahwa yang pertama dan yang utama adalah Yesus Kristus. Pusatnya adalah Yesus Kristus. Dia adalah anak domba yang menghapus dosa dunia. Semua telah berdosa dan dibenarkan hanya oleh anugerah. Pembenaran tidak mungkin digapai dengan amal dan perbuatan. Sebaliknya, keselamatan diperoleh hanya melalui anugerah. Gerakan reformasi na dimulai sian kota Wittenberg. Jala meluas tuaka daerah-daerah nasing di Jerman. Sia Jerman tu negara-negara nasing di Eropa. Jala sian Eropa tu sadok portibion. Sahat tu tikion. Dari gereja Roma Katolik pena. Na ditik ini Martin Luther menolak dan menentang gerakan reformasi. Ikut juga membaharui diri. Praise the Lord. Terpuji ma goarni Tuhatta. Ecclesia Reformata semper reformanda. Gereja reformasi senantiasa membaharui diri. Sungguh pembaharuan selalu dibutuhkan. Saudara butuh pembaharuan. Saya butuh pembaharuan. Gereja butuh pembaharuan. Dunia ini butuh pembaharuan. Jika kita ingin menggapai kehidupan dan kehidupan yang lebih baik. Fullness of life for all. Kehidupan di mana keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran. Seperti air yang selalu mengalir. Alani olo mahita pau roha. Jala olo mahita pararon ni Tuhani mabuan hamubaon. Asa anggiat lam tudingganna pardalanan ni huria dohot parnguluon di portibion. Tuhan mengasihi saudara dan mengasihi saya. Dan Tuhan ingin memakai kita membawa perubahan demi perubahan sesuai dengan tuntutan firman Tuhan dan sesuai dengan inspirasi gerakan reformasi seperti telah dimulai oleh Dr. Martin Luther 505 tahun yang lalu. Mari belajar berbuat baik. Berhenti berbuat jahat. Mewujudkan perubahan di dunia ini harus dimulai dari gereja. Harus dimulai dari jemaat. Harus dimulai dari keluarga. Dan harus dimulai dari diri sendiri. Kumulai dari diri sendiri untuk melakukan yang terbaik. Kumulai dari diriku melakukan sikap yang benar. Biarpun kecil dan sederhana, Tuhan dapat membuatnya besar. Tuhan memberkati dan menguatkan kita semua. Saya dipergugui Tuhan Tamahita. Lau berubah, jalama buan perubahan. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami, hupuji hupasangap hami guar muda badie. Nungamar saringar barita nauli, hatam na payingot kami, asaulo hami paubah roha.
bahaya, ancaman, konsekuensi perbuatan, sikap, gaya hidup, kebiasaan kami, dan kebiasaan banyak orang di dunia ini. Gabi makorhon, marah, lam jonok marah, aka bencana, aka hamaulon, kekeringan, parporangon, dohot ragam ni parukilon di portibion, tung marasini roha mahuali Tuhan. Pargugui mahami, asa olo hami bermetanoia. Pargugui sudena tu mangihon hatam, asa olo bawah roha. Jala mangulu hami di bagasan hasitongan na mabuan tu hanguluan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, tangihon jaloloy mahami. Amen. Mari dimahita sian buku DHKBP nomor 634 ayat 1 rodia 2 Huhut papungu pilihan paduahon tu kantor pusat HKBP. Tatanya koma piliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salut sileon-leon nadinggan, do nasa ulibasa na moliutus. Hu pasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwap na utus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa hu parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Mauliate rohanami, ala di pasangap hogo armo di tonga-tonga nami. Ala nung sahat, tuhami barita na uli. Napolin, nasiyan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dibuan ho hami siyan dalan haliluon tu dalan natigor. Siyan nahulom tu natiur. Siyan paratubanan ni dosa tu panguluyon di anakmu. Gabi bangsom hami jalahami gabi anak konmo. Hu puji hami maho. Ala toktong hot jala mangula barita na uli di hami. Hodo na mamilit akka na posom. Na mabuan barita na uli na polinitu hami. Saipayan ma na posom na burju. Pasu-pasu na sida di tonga-tonga nami. Sa elehon maapulapul dohot gogo tu na sida. Asa unang madili na sida mga juadju halak na dihuriam. Sa isong gopi ma akaparjamita marhiti-hiti todim. Asa marhiras ni roha na sida.
Jala asama baur sian pamangan nasida hatam nasitongi. Songon hababaur ni aik sian mual na denggan. Napasabam rohani na loja jala na sorat. Molo adong naposom di bagasan hagugutan. Tibu urupi nasida. Asa unang tarabat barita na ulii. Sa ilehon matuhuriam pinggol na tinggil. Roha na sonang. Asa di jalo nasida hata hanguluani. Unang loas rohani sibuk na mion. Mangalo sorop ni hatam. Asalam ias hami jala manguloi di sude paretam. Sa unang loas rotu tonga-tonga ni huriam akka parpuda haliluon. Manang siju bajabi, manang parsibalik mata, akka nanaing mga liluhon jolmay, mabuan tu hamagoan. Tagunan tu gihon nasida tu hamubaon ni roha, manguloy Tuhan Jesus Kristus. Alay mula soolo nasida tu guonmu, jala buanonmu, tu hanguluan, padao ma nasida siyan huriam, asasonang huriami manguloy ho. Say pato tama huriam, lam ablokon siyan nasida poda na sohasea. Say tuturi akka partohonan di huriam, asa diboto nasida mga turhon na dinggan, dito nga tonga nami. Say ramoti mana manggongkomihami, jala tugu-tugu pikiran nasida, asa doho nasida pasauton lomo ni roham. Sahat tuho mahamion, na magudang rodi danak, na mora rodi akka napugos, na martohonan rodi akka natorop, rodi sudi akka ruas di bagasan huriam. Ia mangulu manang mate pehami, say oloan nami doho, di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se samarusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu panguncunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim.